Şimdi çok sık sorulan bir soruya netlik getirelim. Öksürük başladığında ilk refleks ne oluyor? Eczaneye gidip bir şurup almak ama gerçekten her zaman şart mı? BBC'nin aktardığı bilimsel değerlendirmeler şunu söylüyor. Hafif ve kısa süreli öksürüklerde ılık suya eklenen bal ve limon pek çok öksürük şurubuyla benzer düzeyde rahatlama sağlayabiliyor. Neden? Bal boğaz yüzeyini kaplıyor, tahrişi azaltıyor, öksürük refleksi sakinleşiyor. Limon da tükürük salgısını artırarak boğazın kurumasını önlüyor. Ama burada çok önemli bir nokta var. Öksürük şurupları hastalığı tedavi etmez. Bal limon da etmez. Her ikisi de semptomu hafifletir yani rahatlatır. Eğer öksürük hafifse, kuruysa, ateş yoksa, nefes darlığı eşlik etmiyorsa bal limon çoğu zaman yeterlidir. Ama işler değiştiyse, öksürük 3 haftayı geçtiyse, balgam koyu renkliyse, ateş, göğüs ağrısı ya da nefes darlığı varsa orada dururuz. Bu tablo artık evde geçsin noktası değildir. Hekime gidilir. Bir uyarıyı da net söyleyeyim. Bal bir yaş altı bebeklere kesinlikle verilmez. Bu tıbbi bir kuraldır. Özetle şunu söyleyebilirim. Her öksürük şurup gerektirmez. Her doğal çözüm de masum değildir. Doğru olan şiddete, süreye ve eşlik eden belirtilere göre karar vermektir.